Buddhānaṃ jīvitadānattaka kinnāsi antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitadānattaka kinnāsi antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vegayitabbaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppadivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṇā kameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābyāvikoṇā, ekāhārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummatakaṃ na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtiṅgami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattā te sammāsambuddha koṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye Dhāraṇī adhāraṇī အိမ်လိမိန်လိ တိမ်လိမိန်လိ။ Yo dukkhī mahāyodukkhī bhūtiṃ gami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittam. Nava navatiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dantilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.